Isidima somntu wakho ikwanguwe osiprotektayo. Le ndlela othi xa umjongile umntu wakho umbone ngayo nabantu bazombone ngayo. Yayiva? Xa ndithi mna umntu wam ndimbone mbi nabantu bazombona embi, abazumbona e-attractive, yes. Yayiva? So as much as singamadoda sinyanzelekile into yobana ngaba masithi give, nika imali, nika intoni, nika intoni. But as much as now willing to get, ndinike some sort of something, like ndisapote man, like ndizame undisapota. So nakule minyaka eyi-30 eyi-50 ezayo, xa ibana ngaba kufuneka ndikhethe phakathi koba ngoku mandilibhatalele uthando noba ndithande, ndizohlala ndikhetha uthanda nakule minyaka eyi-50 ezayo. Ewe, because ngoku xa usithi hayi mna ndizokuthanda but ndizokuthanda neengxaki zakho, but mna funeka ndikuthandele nezakho iingxaki. Because xa ujole nomntu onomntana funeka uthande umntanakhe, most obvious. Yingxaki yakhe laa mntanakhe, ayongxaki yam, andinamntana, number one, uyabo? So awukwazi uthi mna andikwazi, funeka mna funeka undithande neengxaki zam whereas wena awukwazi undithanda neengxaki zam. Uyayiva? So that is where sihambahambe sifayilishe. And after laa sisi wandivisa kabuhlungu ndagowa ndathini, ndazixelela into yobana ngaba like whenever ndibona uba it's not working out mandiyeke. Yes, yabona le into yoba ngoba ndingagobi kakhulu yilaa nto yobana ngaba ndakhawuleza ndayeka xa ndibona uba ayisebenzi. Like ndakhawuleza ndagive up than uthi ndayincekelela kanti ayisebenzi. Kunabantu abathi mna nditshitele kayi-20 ndaxolela kayi-20 ndicinga uzawutshintsha, akatshintsha. So umntu xa engazukubona ndisene-2 months ndijolo noba ndingaba ne-10 years, xa engakuboni akakuboni. And it's not about ukulasta ngoku, ukulasta masikubekeni ecaleni ngoku. Like ngawuziprayoritheyize, like izinto ziza kuqala mazize kuqala. Uzifune kuqala because xa ndingazithandanga mna personal akho mntu ozondithanda. Futhi funeka ndiqale ndizithande kuqala, uyazithanda lo mntu lona then kube lula ke ngoku uba ndithandwe. But xa ndingaqalanga ndazithanda, ndihamba ngalaa triple Z mna, zazi, zithande, zihloniphe, ziinto endihamba ngazo ezo. So ubana ngaba ndiya emntwini uyahluleka ukundihlonipha, uyahluleka ukundazi, uyahluleka ukundithanda, ndiyayiyeka loo nto leyo. Nakule minyaka eyi-50 ezayo, hayi ngase ndifane ndibe single kobu uYesu. When it comes to uba mandikhethe iingxaki zam nomntu, andohlala ndikhetha iingxaki zam oko. Hayi uzawukhetha uba uthanda bani phakathi kwam nobani bani. Awukwazi kaloku ukhethisa umntu ukhethise umntu phakathi komamakhe, uthi ngoku khetha uthanda bani xa kundim nomamakho. Umamakho ukufunela oko, umamakho xa kefuna imali uyamfakela kodwa kum awunayo. Bra, uyaandastenda uba laa mntu lwana uye wandithwala esiswini, wandibeka emqolo, wandipimpa. Elo xesha mna ndisebenzisa imali ekuyeyakhe. Asizuthi ezaa peyi sasizipeya kwakuzimali, thina sasipeya ngelaa xesha kusezi-400, kusezi-300, kusezi-250. Zazingezo mali. Funeka umntu etyile ephambasile ezenza zonke izinto. Sogqiba ngoku funeka sikhethe between umzali nentombazana. Ii-relationships ziyaphela sisinoma, ubutshomi buyaphela kodwa umzali uzohlala engumzali. Asikwazi ke ngoku into yobana masiyokhetha. Futhi angeke ndikwazi ukhetha phakathi komnye umntu, ndikhethe phakathi komntu nefemeli yam. Uthi ngoku khetha phakathi kwam noSinazo. How? Undikhethisa njani ubone uba igazi liyajeka namanzi ligazi eli? Imisteyikhi yamantombazana amaninzi aye afune into yobana ngaba amajita mawathande iifemeli zabo ayeke ezabo. Ngoku mna mandiyothanda ebukhweni ndingathandi ekhaya. Xa ndinengxaki ngoku mna ekhaya mna ndisafunwa nditshikilelwe, like unfair.
i-unfair. So ngalo lonke ixesha